I gael hynny barod, paid o poeni. Reit, da ni'n cario ymlaen efo'r partïon yn cloi'r gysadleuaeth yma, dyma'r nesa ar y llwyfan. Ie, ymlaen yn i'r cystadlu ac ymlaen â'r gân yw dewis y parti nesaf ar y llwyfan, criw Penybont, Sir Gyfyrddin dan Arweinyddiaeth Sioned Paige Jones. Ac mae Ifan yn gwenu gan llwyfan efo criw Llanwenog. A dyma chi'n criw hapus